Isso é muito lógico. Mas eu sei para hoje. Se passa o Ramon olhou que é de rude, quer ficar de cama. Não é, meu bom, eu vou assim só dar de cama. Après, il y a le chemin là, à gauche. Derrière, après, s'il veut, il peut prendre à gauche, tu le ramènes sur la route. Hein.